Bantwana bam? Bantwana bam? Ni ready for ukudlala? Yho, ni ready nyhani. Yhu! Ndizawuba nentloko mos. Okanye andizuba nayo? Okay ke, mamela ke. Umdlalo wethu ufuna umamele, ne? Umamele? Khandibonise uba umamele. Khandibonise. Ndibone indlebe zakho. Okay, uvukile ndikuvile, ne? Sure. Mamela ke. Mamela, mamela. Ngoku umdlalo wethu uzawufuna sibe ngabantu abayi-2. Umntu uzawusebenza nalo mntu usecaleni kwakhe. Umzekelo, cela umamele. Umzekelo, uAnothando phaya noWonga Lethu bahleli bobabini, ne? Jika Wonga Lethu, jika Anothando, nijongane. Jonganani. Ne? Yambona umntu ujonge ipartner yakhe? Okay. Jika ujonge ipartner yakho nawe. Asithethi nepartner yakho, uyayijonga qha. Jika ujonge ipartner yakho. Yima, wena Litha, hlala phaya. Hlala phaya, iza imi uzohlala. Okanye Lithi izohlala ngaphaya, iza Lithi. Khawuleza Lithi. Jonga ipartner yakho. Mbambe izandla zayo, mbambe izandla zakhe, mbambe izandla zakhe. Yabona ke uba sawuthetha, asizudlala. Tshepo, nangu upartner wakho. Baby girl, mphoza mpho, yaphayana kuOdwa baby. Ya nguOdwa ongenamntu. Yes. Ya mpororo, ya ngapha, hamba ngapha kweli cala. Ya ngapha mpororo. Bamba izandla zakhe. Uzibambile? Yes. Siyabulela ezakho izandla kutheni zikuwe zingekho kuOtha. Mamela ke. Jonga. Subamba ijezi, bamba izandla. Nantso ke. Emihle? A-a. Mamela ke. Jonga kumiss, nanku miss, ne? Nanku miss, ninijongile ngokubambe izandla zakhe. Yipartner yakho leyo, ne? Ngulo mntu uzawudlala naye. So, mamela. Into enizawuyenza, ne? Umiss uzawuthi 1 2, wena uzawuthatha izandla zakho uzise emva. Thatha izandla zakho zisukise kuye uzise emva. Uzawufihla. Ufihlile? A-a, kuwe emva kwakho. Emveni kwakho umjongile lo mntu lapha phambi kwakho. Mjonge. Zisemva izandla zakho. Uza kumamela umisi xa esithi, ayabonga, ayikho le nto uyenzayo. Xa esithi umisi, uzawuthi umisi 1 2 3 show, ne? Zawuthini? Zawuthi 1 2 3 show. Okanye ndithi 1 2 3 veza, ne? Uyeva? Uveza ntoni ke ngoku? Mamela. Shh, mamela. Into oza kuyiveza apha, iza lixhasi. Iza lixhasi. Zaba yipartner yam. Iza lixhasi. Mangapha lixhasi. Mangapha lixhasi. Fihla kaloku kule ndawo mos wonke umntu lapha, andithi? Awenzi wena, usazifihlile izandla zakho. Ubukele uMiss nabani? Nolixhasi. Uzifihlile izandla zakho lixhasa, ne? Siyadlala thina, sawudlala. Igame yethu ithi maso. Fihla ke izandla zakho boys. Yabo? Nam ndifihlile. Mamela ke lixhasi, into oza kuyenza, izandla zethu, wonke umntu umamele, ne? Mbali, funeka umamele ukuze ungayenzi rongo. Sibabalwa, cela undimamele. Umntu ondimameleyo undijongile bethu nani. Izandla zakho zisemva, ne? Uzazisebenzisa zombini. Ndizawuthi mna 1 2 3 veza. Uzawuveza inani ofuna uliveza, ne? Nam ndiveze lam. Akandiboni mos ulixhasi uba ndizawuveza bani. Nam andimboni uba uzawuveza ba. Andithi 1 2 3 veza. Zombini izandla. Siveza ngazo zoyi-2. Masiphinde sithi. Ukhetha inani lakho, ne? 1 2 3. Ha-a, sobabini kaloku. Xa ndithi 1 2 3 veza, after uveza la a wokugqibela kuveza, siyaveza. 1 2 3 veza. Zoyi-2 izandla. 1 2 3 veza. Masidibane ke ngoku. Yabona sizidibanisa izandla? Yazibona zidibene? Iminwe yethu idibene. Ngoku uMiss uza kubuza lixhasa, leliphi inani elincinci apha kwangamabini? Leliphi? Leliphi inani elincinci phakathi kwangamabini? Mna ndi, oh, ngubani lo, ngubani lo umzisileyo? Ngubani eli nani lakho? Uzamchazela lo mntu wakho uba ngu-10 lo, mna ndinabani? Ndino-6. Ndiza kubuza lixhasa ke ngokuba leliphi inani elincinci phakathi kwangamabini? Ngu-6 okanye ngu-10? Ngubani? Unyanisile ulixhasa uba ngu-6? Leliphi ke ngoku elikhulu inani? Unyanisile ulixhasa uba ngu-10? Ni-ready uba masiyizamele ke? Nditshilo ke ndathi ndizawuba nentloko, bendike ndayithetha le nto, ndiyiqondile. Xa kudlalwa ii-games ndiba nentloko, ndiyayiqonda. Niyandihleka ugqiba kwenu. Mamela ke, masike siyizame ke ngoku. Uyibonile uba izandla zakho zombini, partner wakho umjongile. Jonga upartner wakho. Zawuhambisa izitazi ebantwini abenza kakuhle. Uyabona ke ngoku nixoxa ngeepencil kodwa iipencil zineendawo zazo. Funeka silinde loo nto. Hayi bo, sawudlala nini? Sifuna udlala thina matshawu. Otha, sifuna udlala thina ngoku, asithethi. Sifuna udlala thina. Mjonge lo mntu wakho. Ummamele. Mjongile? Yes. Umisi ngoku uzawuthi uveza after ethe veza, waziveza zombini izandla. Wela izandla zakho zikho kule ndawo kumele uba zikuyo. Jika ujonge lo mntana ulapha ecam kwakho, ungulihlumelo. Mjiki, jika, jika, jika isitulo sakho. Wele, jika, umjonge. Ufihle izandla. Jika mntu, jika esitulweni. Nihlale njengala mantombazana amabini. Jika. Yes. Jika, jika majika, jika majika. Iza. 10, 5, 4, 3, 2, 1. Okay. Fihla izandla zakho emva. 1, 2, 3. Veza. Uzidibanise. Mamela kaloku, jonga. Aninijonganga ke ngoku. Yabona aba, iza, phakamani. Naba ndizakwenza umzekelo. Uveze bani, iza, phakama, phakama. Vezani olo hlobo eniveze ngalo. Bathe badibanisa izandla zabo. Prince, xelela uTshepo uba ngubani lo eli nani lakho. Elakho yitsho yithi inani lam ngu-10. Ayalingana amanani wethu. Yitsho? Ayalingana amanani ethu. Likhona elikhulu? Likhona elikhulu apha? Okay. Wena nomntu wakho anizukhupha u-10 qha. Not wonke umntu uzawuthi 10. Uzikhethela inani, uyazicingela inani ngokukwakho uba ufuna bani. Uba umntu ukhethe ukwenza u-0, uthi 0. Omnye athi 7, omnye athi 10, omnye athi 2, omnye athi 4, ne? Okay, masiqaleni. Masiqalele emva. Masidlaleni le game ukuze sodlala nezinye ii-games. Siyabulela. Masingamane silinda wena no-Otha ngoba zizilindile nezinye ii-games. Salindwe ezi games zethu eziphaa. Bani uthethayo ngoku? Linamandla? Singaphumeli kusiyodlala ezinye. Thula ke. Izandla emva. 5, ni ready? 1, okay. 1, 2, 3, veza. Thinca kuye. Mamela ke. Thula kaloku. Thula kaloku. Mxelele ke ngoku lo mntu lapha ecam kwakho elakho inani. Ngubani? Okay. Kutheni efana amanani enu? Phindani iqale. Asiyeni, masiphindeni siqaleni. Fihla. Fihla, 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 fihla. Sisekufihleni ngoku lihlumelo. Animameli wena Noel. Fihla. 1, 2, 3, veza. Kutheni soloko niveza inani elinye? Phindani. Awuvezi inani elinye. Amanani sinoqanda uyotsho ku-10. Oko siwafunda iveki yonke. Suveza le nto ivezwe ngulapha phambi kwakho. 1, 2, 3, veza. K. Mxelele lo mntu uba ngubani eli nani lakho. Yithi elam inani ngubani? Okay, thula ke. Okay. Zawuphakamisa abantu ngoku ngoba niyangxola. Zawuphakamisa abantu baphakame basenzele. Zawukhetha abantu abenza kakuhle ngoba abanye abantu bayadlala oomatshawe, banyisa imilenze yabo bayibeka ezitafileni zabanye abantu. Irongo loo nto matshawe. Hlisa emva. 1, 2, 3, veza. Phakamani nomabini mantombazana. Phakama. Umxelele, sixelele ke sobantu uba ungubani elakho inani. Mani phaa phambi kweklasi. Khawulezisa, khawuleza. Wena usehleli njalo nalo mntu wakho. Yenzani, jonganani kaloku. Andibava, andizubava mna lihlumelo. Uzabava njani wena xa uthethayo? A-a. Andikuvanga sobantu? Okay, leliphi inani elincinci apho? Wena uthi ngubani wena okuhle? Leliphi elikhulu ke ngoku wena okuhle? Ngubani? Ukhona u5 apho? Ubuthe wena elakho inani nguba? Elika sobantu nguba? Ngubani? Ngomphi omncinci? Leliphi elincinci? Ngu-8 omncinci? Khawuphinde ujonge, khawubale loo minwe yakho. A-a, thulani nina. Lihlumela uhleka ntoni? Jika ujonge uwele. Okay, masiphinde sizame. Phindani niyemva. Phinde emva. 1, 2, 3, veza. Okay, ngubani inani lakho? Mxelele. A-a, nothi nina sijonge bona kaloku. Andikuva sobantu. Leliphi ke ngoku inani elincinci? Wena okuhle uthi nguba? Wena uthi nguba? Kula manani mayi-2, no-6, no-9. Uno-6 no-9 mos phambi kwakho. Phakathi ko-6 no-9 leliphi elincinci? Baby, make ndiyeza. Mandiyeza. Cela sijongeni ngoba nabanye abantu baza kwenza le nto bayenzayo. Nangu 6 wakho emi okuhle. Nangu 9 wakhe. Phakathi kulo 6 wakho nalo 9. Khona lo mntu uthethayo, Matshawu? Mbali, kumele ujonge apha phambili, Mbali. Sino 6 ne okuhle. Wonke umuntu ujongile? Uno 6 okuhle. Sobantu una 9. Baby, phakathi kwalo 6 nalo 9. Leliphi elincinci? 6. Yes, leliphi elikhulu? Leliphi na elikhulu phakathi kwalena nale? A-a, kekho u5 apha. Uno 6 wena. Wena uno 9. Phakathi ko 6 no 9, leliphi elincinci? Phakathi ko 6 no 9. Phakathi ngompho omkhulu ke ngoku. A-a.